Hola chicos. Hola chicos. Hola. Un nuevo video de mi canal. De Nuestro canal. Y aquí con mi prima y mi amigo. Y con mi otro primo, acá está. Y aquí vamos. ¿Qué vamos A comer picante, el que aguanta Vean, es... pongan todo aquí, pongan todo aquí. Pongan todo y pongan las aguas. Vean, utilizamos todo esto y toda esta agua. Estas cosas están picantísimas. Picantes así que te abre la boca. Que te pican. Dos cada uno. Dos. A mí me llaman picante profe. Cada Sí. uno van a coger No, picantes. Ya. Y esta agua nuestra y esta suya. Ya. Y aquí ya comienza. Esa era nuestra. ¿Ya? Y ya comenzamos. ¿Qué grupo aguanta más? Este es el suyo. ¿Cómo se llama su grupo? Dragon. Ya. El de acá, el grupo se llama Dragon. Y el nuestro se llama Chris y José. Pro. Chris y José. No, los pros se llama este grupo. Ajá, los Ya. pro. Los dos pro. Dale. A mí Vean, no me gusta mucho lo picante. a mí más o menos. A mí sí me encanta. Dale. A mí también. Ya Uno, comenzamos. dos, tres. Pero rápida. ¡Vamos! ¡Ay! Ya me está pirando. Ay, no estoy comiendo nada. Necesito comiendo. Va, pica. No pica. Ah, Chicos, sí pica. Pica cuando me pica. no es el que se acabe antes todo. El que se acaba ya de una. El que se acaba segundo los picantes. Gana el otro. El que ya ganó antes. Ya, dale. Muerde la Ah, nariz. pica. Muerde la nariz. ¿Eh? Muerde la nariz. Ya. Sí, no muerde la boca. Un poquito la boca, pero no la nariz. Uy, es pico ahora sí. ¿Este queso quién la puso así? No. Póngalo aquí. Mira. ¡Ya! Pica. Yo no he tomado agua. Yo me lo voy a acabar primero. ¿Cómo le todo así? No lo haces ya lo haciendo como así nomás. ¿Lo acabaste? Vamos, Andrés, nos quedan dos nomás. Esto ya. ¡Terminé! ¡Lo falto yo! ¡Voy por el segundo! ¡No he tomado agua! ¡Vamos! ¡Estamos ganando! Ahí pedimos más ya. Y nos lo dan gratis. Sí. Tengo que comprar algo. No, aquí en la tienda de aquí nomás nos habían dado todo eso. ¿De dónde sacaste todo esto, José Andrés? De la tienda de allá. De la esquina. Ya me está picando un poquito. A mí no me pica. Es el langón. Vean que no cabe, cuidado. ¿Cuál es el responsable? No, a mí me queda uno. A Andreina le quedan dos. Yo ya terminé. Esta es la última. Vamos que termino. Cuidado. Acabaste. A mí me falta poquito. ¡Ah! ¡Grita! ¿Te acabaste? No, perdimos. Yo perdió porque no debo comer. Vamos a comer ese. El equipo Dragon tal vez ganará. Cómete ese. ¡Estoy sudando! Yo no he tomado agua. ¿Ustedes toman eso? Todos han tomado agua, pero menos yo. Es que José Andrés es mexicano. A mí ya me picó. Yo no soy mexicano, este vato sí es mexicano, este vato es mexicano. Ya no puedo más. Empate, digamos. Tú no te comiste ni yo. Empate. Empate, chicos. Ah,
Ganamos nosotros. No, empate nomás, chicos. Ya mismo hacemos más, ya vamos. Veamos si nos dan más, vamos. Desgraba. No Pon hacemos. pausa. Vamos. Vamos, chicos. Vamos. Chicos, eso. Pongan todo en el medio, pongan todo en el medio. Pongan todo en el medio, que no se ensucien al piso. Que saben que no es mi local. Todo. Todo. Todo, ya. Vamos. Veamos si nos dan más, vamos. Pica, sí. Vamos. Vamos. Ya, ¿quién pide? Aquí está Santiago. Ahí está comiendo. No dieron